Jadi saban lagée ureuëng boh fitrah péng. Boh fitrah péng. Ya, nyan mi lagée boh fitrah péng, lagée dub péng taboh lagée tanyoe, hana soe nyang tanggong jaweueb bak buet fitrah geutanyoe. Hana soe tanggong jaweueb keu sah fitrah teuh. Taboh fitrah péng. Pakon boh péng? Hai kudong lam mazhab Hanafi jeuet boh péng. Jeuet hareuga. Hareuga makanan pokok. Nyan. Man pakon neuboh dub nan? Hai ku hareuga yuem breueh. Sidroe ureuëng mita boh breueh siaré siteungoh dua boh reugam. Mita hareuga siaré pura-pura 20 ribée, sikhan aré 10 ribée, dua boh reugam 5 ribée. Siaré siteungoh dua boh reugam sama deungon 135 ribée. Na limong di rumoh, takali ju 5 kali 135 ribée. Nyoe fitrah lôn kali nyoe péng. Nyan soe tanggong jaweueb nyang peugah sah fitrah geutanyoe? Syafi'i han geutanggong. Pakon han geutanggong? Bak gobnyan han sah boh péng. Beu makanan pokok. Ka han geutem tanggong jaweueb. Han geutem peugah sah. Lé Hanafi pih han geutanggong. Pakon han geutanggong? Karena bak gobnyan jeuet tahargakan. Tapi harus barang nyang taharga nyan makanan pokok nyang geuseubut lam hadih. Kurma, anggor, gandom, nyan, dan lain-lain. Sedangkan breueh arut nyoe, nyoe hana teucantum lam hadis. Lé Syafi'i pakon jeuet boh breueh, geukieh bak bur, bak gandom. Meunyoe gandom makanan pokok, bijian bisa disimpan lama, jeuet keu makanan pokok, breueh saban persis sifeuet jih ngon gandom. Meunyoe gandom jeuet, maka breueh jeuet boh keu fitrah. Nyan lé Imam Syafi'i. Sedangkan lé Imam Hanafi, han jeuet boh breueh, pakon? Breueh hana geuseubut, hana teucantum lam hadih. Meunyoe pun tahargakan rot mazhab Hanafi, harus tahargakan bijian nyang na teucantum dalam hadis. Peue taharga kurma, peue taharga gandom, atau taharga anggor. Lambek harga breueh. Neuboh péng kan jeuet boh yuem kurma. Nyan, sigantang. Sigantang nyan sama deungon ka 3 aré, 3 kilo neukheun. Padub kurma sikilo? Nyang ék tapajoh keudroe, ék pajoh lé gob. Bék meudroe that ék tapajoh. Ka meuulat kurma. Padub? 50 ribée sikilo. Nyan ka ék tapajoh, ha? Ya. Ya, miseu 50 ribée sikilo, 150 ribée sidroe ureuëng. Ka meunan? 150 ribée sidroe ureuëng. Na 10 di rumoh, sita teungoh. Hareuga kurma. Nyan ka taboh nyoe. Keu soe taboh? Keu ureuëng nyang juga geudong lam mazhab jih, nyang jeuet teurimong, nyang jeuet fitrah nyoe hareuga. Nyan, lôn lakée meu'ah, lôn ka lôn ikot mazhab jih, lôn hareugakan kurma. Sidroe ureuëng 3 kilo kurma, sikilo kurma miseu 50 ribée, tapeugah. Sama deungon kon 150 ribée. Na limong lôn rumoh, 750 ribée. Na 10 lôn rumoh, 1.500.000. Lôn boh péng keu bapak. Nyan meunyoe lé bapak teutab bak mazhab Syafi'i, óh lôn boh péng nan itikeuet sah fitrah péng? Han kan? Meunyoe mantong mazhab Syafi'i geutanyoe. Meunyoe ureuëng mazhab Syafi'i kan han jeuet. Teurimong han jeuet, taboh pun han jeuet. Maka keutika tabi péng keu ureuëng mazhab Syafi'i, walau ka tadong tahargakan kurma lagée bak mazhab Hanafi, tapi tajok keu ureuëng nyang bermazhab Syafi'i, nyoe nyang tajok fitrah, nyang geuteurimong seudeukah. Kon fitrah geuteurimong. Berarti lam yaqa' mauqa'. Ka han jeuet cit, payah tamita lom ureuëng nyang ka geuikot mazhab jih. Taboh fitrah péng, geuteurimong fitrah juga péng. Nyan keuh, jadi watée ka meunan, phui teungku taba breueh saboh sak u meulasah. Adak hék-hék teupeujeuet bak tagulam, nyan, tapi leubeh aman taboh breueh mazhab geutanyoe daripada taboh péng. Meunyoe jai that-that, atoran lom kan boh péng. Ya, hanjeuet duek péng lagée tahareuga lagée tanyoe yum breueh. Nyan hana soe tanggong jaweueb. Syafi'i han geutanggong, Hanafi han geutanggong. Jadi geutanyoe talfik. Rot jeuet boh péng dong rot déh, hareuga péng tahareugakan breueh. Seudangkan breueh hanjeuet mazhab nyang jeuet boh péng. Nyan, taboh péng hanjeuet mazhab nyang jeuet boh breueh. Ka hana soe tanggong jaweueb.